bagabuang basamo dunsanak dalam acara Bapun Sambil Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Kamang Magek, agak Bukik Tinggi. Dan mudah-mudahan kajaran bisa mahibur dunsanak yang sadang manonton adegan. Dan semoga dunsanak nonton adegan Mak Bangkek barado dalam keadaan sehat walafiat sajo. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Bia Mak rekam, bia Mak. Elok-elok lah tu. Elok, elok, capek, elok, elok. Bintang ni, bintang PS. Iyo, Mak, PS. Salah nampak tu. Ayo, ayo. Gigi, gigi, gigi. tigo T buka salai sanak. Eh, manih. Manih tigo T. Tidak, tidak, Pak. Tidak, tidak. Tidak, saudara. Eh, santiang. Santiang tigo T, ya. Tahu tempe toge. Tarik kujuang. Eh, sanang ati ndak jaka, ya. Ya, tigo T buka salai sampai ka puncak di sanak. Ih, lapehnyo puncak. Ah, lapeh. Lapeh ka puncak tigo T. Tahu tempe toge. Ya. Untuk sakua tadi, ya. Ini ada ke pisang tu. Ampek. Siko tadi ya, sakua. Dah. Ampek, ya. Dah. Dah. Ini padi kuning. Wah, tanya, tanya. Wah. Ah, tangan itu. Iya, puncak dah datang. Isi, isi, isi. Isi dah. Isi dah. Sakali lapeh tarana, lansuang ka Bukik Gantiang. Kasih lewat. Lewat. Capek, capek. Capek, capek. Lewat. Kasih lewat. Kasih lewat. Oh, beleh tu. Susun dulu, elok, capek. Awas, jalan, jalan, jalan. Susun, capek. Kasih. Lewat, Maritim. Pagi ya. Pagi ya. Pagi ya. Lewat. Oi, pagi ya. Lewat. Awas. Dah, kosong. Ka puncak, Haji! Ah, lenek sado. Lari, taruih, taruih! Eh, naiak sado teh. Tu bilek teh nah. Iyo, iyo. Luruih, luruih, Haji, luruih, luruih. Lah, lah ilang. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.